ducu i mwaka ni dong opong. Tin pe aneno jo okene aye obedo peya aneno. Opiwu. Ah, MC pe bed bias. In imino nare mini mina. We were also complaining. Go meno bo. Please be fair. Okay, lwak. Cabit okato, lango piny aywe pa laro kany. Kanyo kilwongo ni langogo. Ci ocoko dyangi i akur. Ca ni wilo. Wun wuwinyo? Ma lok odoko tek, kinongo dyangi adek gutil. Wigi dyangi ocito ki cing adek. Akoko cim ni gikwany teke ni dyang ma kinongo. Wan gi RDC. Jo ca ojem mogo pien lutela tye matek i kare moni. Ki ceng angwen kudiko ma gitye i lega lyela ki loco tic, wun wungeyo nino wa? Wan okware wan i won kom abic me cito kutic. Onongo tye langi doggi tek, ci awaco ni tin dong wan pud dok nono, dyang dong dyang. Kanya ginongo dyang ki iye-ni, Gitok tye akato mudongo weng, gin oyeny mega. Ka guyenyo mega gunongo gin obedo i acholi ka ogam megi. Wan okonyo tyen apar okelo ka. Ento ma gin gitimme ni, an pe aneno dako mo kunu ba ka ngwece i lobo kor dyang. Ma gin gitimme ni, an bene pe aneno bulu mo kunu ba ni ce yenyo kor dyang. Pien lok kwica tek. Ma ka co ma lwor ma ni ngony naka i ngeye. Ci ka dong man dano ngonyo naka i ngegi ka lok tek. Ka mani dong pe nga ngony dong. Oweko lwak myero onge ni pwony mi mic. Lwak myero onge ni lok pe tye mayot ba. An atye ma kome. Olwoko mere tye. Ento olwoko tye ni kun ongeyo ni jo meno wai gia ka tumo gia ki kwene. Gibibino, an aa ki lapono, joni a i kwene. Ibinongo jo adek-ki weng a ki i ot acel. A, twere, twere. Ok, lwak, an abino mere i waco lok matitidi, dok an amiyo cementi bot Gwen, pien ni lok ka cukul wacako dongone con. Obedo ma loko ni, An pe dong amiyo cementi, an abimiyo bati apar me gedo gang amor. Apwoyo wun tutwal ka wudok, ka ngat obino ni wucam i comowu, ka ngat obino wucam i comowu, ka piny odoko tek didi, wan wadong kany kenwa, didiwune ojokke ningole. Obedo ka lako pud i wor, Lubanga okonyi. Pwoyo matek bot apar dok odonyo. Bot apar dok odonyo wadongo ci wan wapwoyo bol. Anongo ngec ni dano ma MP ma kube i caa-ni pud tye MP Gago Honourable John Okot Amos woro dano ka kiori ci bin. Amoro lwak woko weng ba. An atye ka wango pot John Amos i South County me Labono kany. En owacci abino motwu, itute ki tek ento piny dong oyute ko. Dong en macalo latela ma pe omigwu, tiki en ekelo mice, mito lwak me Obole Parish weng i kany, bikelo miye kikome. Ento pe owacca ginne. Man aye ngec ma amiyo bot lwak me Obole Parish, Jiko lwak weng obin kany. Lok ma kitimo keken joni pe ber, pe rac. Pe rac, ento lwak bingeyo ngo ma gitimo. Winy maber ka kobo ni diki ba. Pien angeyo ni wun wubikobo lok i winy maber ni Amos wek ni diki ca abic nongo en tye kany, bino kany ba ka gamo gin ma tye. Iwinyo? Winy maber ka kobo. Pwoyo matek. Aha, watye ki.